Cain Owen dros y gic I Pen-y-bont. Mae'n un dda hefyd! Ac oedd yna beniad heibio'r nod gan Jeffries, peniad clir i'r amddiffynwr mawr. Byddai Met yn sicrhau lle yn y chwech ucha gyda buddigoliaeth, ond Pen-y-bont yn rheoli hyd yn hyn. Wed ar croesiad at y canol. Yn cyrraedd Griffiths. Nawr te, mae'n ergyd gan Richards, sy'n cael ei tharo'n glir gan Alex Lang. Jones yn llithro ac yn colli'r meddiant. Little yn gyrru ymlaen, heibio I Price. A mae'n ychydig o le fan hyn I Griffiths ar yr asgell y dde. Griffiths yn eithon ni hi'n ôl, yr hot ffordd at Richards, sy'n pasio'r bêl yn gelfydd i'r gornel. Mae Pen-y-bont ar y blaen yn heiddiannol, a gol gyntaf erioed Elliot Richards yn uwch gyngrair Cymru. 19 munud I chwarae, yr ymwelwyr ar y blaen. Owen ar gig gornel. Y flic ymlaen gan Rafael, Little yno, y bêl yn taro trawst ac yn cael ei chlirio. Mae Dylan Evans, ond mae'n cael ei chlirio eto fydd. O, na chi gyfle Little yn taro'r pren. Owen. O, pas hyfryd. At Rafael. Rafael heibio I Emlyn Lewis at y canol. Oedd Griffiths bron yno. Pen-y-bont yn sicr yn rheoli. Maen nhw angen ennill bob gêm rhwng nawr ar holl I fod y gobaith o fod yn y chwech ucha. A maen nhw ar garlam I wneud hynny prawn ma. Richards at y canol. Mae Little yno. Mae'n syrthio nawr I Rafael. Pen-y-bont yn ailgylchu. Owen. Y croesiad at y we. Heibio'r nod. Yn chwarae da gan dîm Rhys Griffiths. Bod llawer yn ymysodol gan Met yn yr hanner yma. Evans. McDonald yn clirio, mae mor bell ar Rhys. Lewis Rhys yn codi ben! A ergyd yn taro tu allan yr postyn. Dyna'r cyfle gorau gan y tîm cartref yn hyn. A Rhys yn agos at unioni. Ni'n feddwl, mae'n 1 mewn 10, mae Pen-y-bont wedi hennill yn y gyngrair. Mae'n pasio'r bêl, mae'n hyfryd ar gampws Cincoed heddiw yma. Mel Davies, y lle gan Little. Pen-y-bont un ar y blaen, drwy gol Richards. Little a Davies, y croesiad ni'n da! A mae'n ddwy! A Dan Griffiths sy'n sgorio am y tro cyntaf ers mis Ionawr. Mae'n y funud ar ôl o'r hanner cyntaf, a mae Pen-y-bont wedi dyblu mantes. Symudiad o naill ben y cae'r llall. Chwarter awr o weddill. 2 ddim o hyd I dîm Rhys Griffiths a Pen-y-bont. Cain Owen yn chwilio am Cian Rafael, pas hyfryd gan y cefnwr. Cabongon I warchod. Y gymorth yn cyrraedd. Richards. Mel Davies yno hefyd. Pasio chwym y trionglau pert gan Pen-y-bont. Mel Davies ar draws wyneb y cort! A mae'n dair a Lewis Ware am foment i'r bachgen 45 oed. I gol gynta I dyn cynta Pen-y-bont. A mae gol sydd dos bosib yn sicrhau'r triphwynt. Met heb edrych yn gyfforddus heddi yma. Mae ganddyn nhw'r meddiant nawr drwy Sam Jones. Os yna gol gysur am fod i'r blaenwr. Mae o'n mynd I hun, mae'n benderfynol. Mae'r ergyd yn cael ei harbed. Mae Dyw Harris heb fod yn ddyn prysur, ond oedd yn effro ar gyfer arbed y cyfle yna. Price yn edrych dros I ysgwydd. O, Mel Davies yn ei methu hi, a mae Bullock yn glir. Bullock I mewn ar y gol. Harris yn ei wadu, a Harris yn ei chasglu hi hefyd. Gwaith pen I gamp gan y golwr I gadw I lechen lan. Rafael. Nôl at Cain Owen, sylwch ar y lle sydd gan y cefnwr, mae'n croesi. Mae'n cael ei ffenio'n glir mon at Brown. Brown. Yr eilydd, yr ergyd yn cael ei gwiro, allai di mynd I rywle, heibio'r post yn nath I.